Gue langsung pulang ya, Le. Ya, katanya mau mabar di rumah gua. Besok aja ya, gua ada perlu. Udah sekarang aja sih, sendirian nih gua di rumah. Tega banget lu. Emang kalau besok lu nggak sendirian? Ya sendirian juga sih. Wah, wah, kasihan bener lu. Ngomong-ngomong, kok bau ya? Ah, masa sih? Iya, Di. Emang lu nggak nyium? Kagak, perasaan lu doang kali. Iya kali ya. Tapi pedes juga lama-lama, Ben. Lo ngentut ya? Buset kalau ngomong, lu nuduh gua, Le. Ya siapa lagi di sini? Kan kita berdua doang. Dah, kebangetan lu. Lagi kalau kentut mah, masa nggak hilang-hilang sih dari tadi? Iya ya. Harusnya kan udah hilang. Tapi kalau gue pelajari lebih jauh, ini kayak perpaduan kentut, asem, sama sambel, Ben. Soalnya bau-baunya asem bentek. Udah gitu, pedes lagi di mata. Ah, so tau lu. Udah ngaku aja, Ben. Lu mau jokin gua, Le. Tega bener lu nuduh sahabat kalib lu sendiri. Gua nggak nuduh, Ben. Cuma sujon. Sama aja itu mah. Udahlah, cukup tahu aja. Sekarang gua jadi tahu lu gimana orangnya. Lu mau kemana, Ben? Gak usah nanya-nanya, bukan urusan lu. Buset, apaan tuh yang jatuh? Lah, lu berak di celana ya?